Dak pen hala pan piyalo nangtum mang. Dak pen mondol si nangchikpik le non ke. Pura dak bang mane pini ne lang. Labang nangtum nangchingkai le. Lake, hala mondol atum si pu, ka hala. Lake, lake. Lake, officer ne non measurement longlo ke. Jit. Jit. Ai, Jit. Pusi vang nai. Pu vang Jit. Apo pado ke nang. Toma mondol lo. Pu are pinak lo biar lo. Alang. Langroi hala building ki. Langroi, Langroi apa jat thip lo hala Langroi. Dam nangpo lo pha. Kola fencing la ho. Kola ke nanglitum si som som lo di ho. Ante halaso ahem ke nanglitum tong kekim ma? Laso Marwari lo lai kim. Pute nanglitum along le ako nangkim hide le hala ta. Alanglitum le bang le bang. Mane halaso Marwari kipu abang ke, non ta bom mane hala alongle abang ke ave iklang ta. Aru donang la. Lahai cherai det ta. Hala do eta aru donang la. Opa. Malabari chiputhu abang ke. Angbong alom hala baba so ikdet amat itum baba amat hala dun-e de amat laso si. Baba, so tang pulote laso monit ke la chinilo aphi te la wall ke dai tongkong nangpo ko yo. Tongkong nangpo. Kali lo non abang ke lapu-ik nangpo. Non abang ke he. Bang lo mati di inghap dora mo pathu bang nangpo madak pi mana chepangthir akam nangklem lo. Pangthir nang pina pina klem. Ako hala abang ke town committee aphan pudam nangpo lapu malo allot pi. Long di, la ta lo, hala ta lo yo. Athe, hala ke patta, patta against si hem kim un-e ke yo. Oh, oh. Ha? Koson lo dak, hala dak achieve dak patta, dak ko-an lo kedo la patta against hem kekim unji mati town committee pina dak. Ya ke rural ke li urban area mati. Langroi athak. Oh, Langroi athak ke kekim ya right do ma. Je Langroi suding long mama lo patta kuri ke. Langroi pen. Laso malik lo pute dak le chikim nangpo mati ho. Langroi pen 50 meter ke ajat kim longle. Humsoi. Tapi saya inut ta, inut ta. Ya, hem ke ma drain masi batlok la. Oh, drain masi thak lo ya. Ke lapu blok pen ke. Chok lo. Hala abang ke ini pu bikok ya, artinya besi ta bang ta. Chok lo ma. Pini nangli mena alongle along kopi ajoine si nangli lapuson charjap nangkok lo? Charjap nangkok mane halaso Marwari abang ladak neli longle along hala building abang kimi dia. Mane aphrang ke laso longle abang ke nelitum aphan mondol pen SK na bhag tanglo he. Halaso ahut abang ke neli hala chek pen pu ini pu chek pen si raklok si bikok lo he. Almu abang ke. Ya, aphi abang ke neli ta hala neli baba so der amat stroke long amat si neli ta hapu dam nangkok amat si. Laso esek si, laso building abang parjap-ik detlo. Labangso without my concern, and hala pilo po jongsi pini laso boundary wall jongsi kimi pulo demarcation hon neliphan isi alo nangpale nang demarcation alo. Lakan nangpale. Labangso alongle apatta komat amen lo kedo ke? Labang ke neli ik adabang. Amen si do. Marwari pu komat? Marwari mane hala Sumit Sharma. Sumit Sharma. Sumit Sharma. Sumit Sharma ke mat? Sumit Sharma ke dak hala LDO opposite si do-ik, son, pini akula do hardware ne, pini paint na dukan do-ik. Oh, Asian Paint. Koson pensi nangli longle kacherai longlok? Cherai longlok mane neli ta hala, neli baba so der mati di, stroke longlok pen mate Guwahati dam, juinang mat dam. Laso aphi si? Nanglo amat laso aphi si mane, laso si wall chikuri-ik detlo bon. Aphi neli nangle an ke last, apu so nangle-iklo mane, ho laso dorja anchotlo mane. Na, ante laso nang plaster kuri-ik bomlo. Kachingki chethan ave ma, non, laso non ke. Non ahut ke dolo, ke halaso Marwari abang nangpu-iklo je, lapu-an ta, om mane alongle an ta ave-iklang mane aru do-iklang mane. Mane nelitum alongle mane aru do-iklang ta. Halaso Marwari alongle pleng-ik lang. Nangli longle ko-an abang kedo? Do ke do e. 8 lusa. Ene ke aphrang dokholdar ke 14 lusa he. Son dak koson son ne mong nolo atum ne koson ne bang phan pilap lo. Ante non nangli without my hem kim dodedetlo bono nangli. Kalang lo, hem kim dodedetlo. Ante labangso alongle nanglitum demarcation kuri nangji pu komat mondol aphan lo kachiki ke? Demarcation nangkuri la Albert Teron aphansi pi-iklo abostu. Ante Albert Teron aphan si nanglitum longlelo pu nangchordakde ma? Nangchordakdelang, ene pusi nelitum ta pu fencing si logai longlo. Kevang kevang, halaso arni. Pu-an lo de ho, pu-an chala he. Sitame pu-an suse de tahai mene. Ante halaso aval, halaso bangso aval ta nanglitum tong achukuri ma? Kali, laso Marwari si bonai detlo. Nanglitum aphan lamthe isi ta nang-arjuje ma? Nang-arjuje. Acha. Ante nangliphan nangkipu ateng pulote labangso alongle ke ladak anta komhek lang pusi kipu ma? Komhek lang pu. Aru do-ik lang ta ho. Ante pute nangli ahin kamatha ke hala langroi ta alangtum alongle pu tong mathapo ma? Langroi ta mane, oh, pini Marwari alongle ik lang pusi lasonsi. Mane kachekrong hinglo alang ke. Nangli men ke? Neli men ke Robin. Anke la patta holder amen ke? Patta holder amen Manik Rongpi. Ante labangso adim area adim ke konatlo nangli nangpachini tha? Area ke lake Sibari, opposite LIC building. Acha. Do rong pusi purong. Halaso buja buji meaning abang kopilo? Tangka, komane komane sa tangka lakh isi hini en amar pu chepangsamri noi pudong pu ma kopilo sitame lason pensi pini abangke alanglitum alongle abangke chelongledetlo. Nelitum along birta nanglelo, nonke laso alongle along abangsi pini 14 Lusa kone do alongle along pini komane Marwari abang longle do theklor tame dak hem abang chikim bor-idetlo. Lapen laso pen anpar abang ning ejangje lapen ning kipung abangke methang hijan angbong abangke ning che-oi thai ave, dak law and order che-follow lele, law and order pen chethan lele, law and order pen chether lele, case chepi jingjeng kenang ave. Karbi hijan angbong mane kechokche pune chedam phut halaso angdengsi kacheklem non halaso angdengsi non abangke kachingsai kachelang nai aporlo. Pini laso mo pen dak itum ghonta isi sose kanghong laso alongle along. Pini aparok ahemphu aphan call, aparok abang chevang ahe, aparok chevang ahe, nangchetoi komatlo, komane Karbi aphan. Amuka abangphu si pini kechini-etlo pusi pini dak Karbi atum aphansi pini dak nangchetoi pulo tangte, pini halaso a-Marwari aphan pini karchakdun atum komane Karbi si dokoklo ma. Diphu malom jongsi, Diphu le Karbi Anglong angkangpi along penang ana case ason chedang longlo, komane aparok alongle karchakdun abangke komane dak dalali dopon mene 1-2 lakh ajoine pensi komane dalali dopo, pini Karbi hijan angbongsi, pini ke kacherai Karbi hijan aphan cheberhetsi komane Marwari, komane Bihari, komane keche aso aphansi pini ke longle kerai pidun, Karbi aphan keberdun, Karbi kacheber seroi asonsi manrong. Lasi laso dalali abang ington nangpo Karbi Anglong along. Laso dalali abang ington nangpo, non ladak abangke itum ke komane aphan Karbi hijan angbong ke law and order pen itum kachipu nai abangke lake itum akenang ave, Karbi hijan ke chedam phlut, chingki phlut hala abangke itum chipu thai ave. Methang hijan apot jada bidi pen amat chepakengpo. Lasi jasemet pet abangke akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso jasemet ke non het tame alangsi Land and Revenue in charge ke lapu puchot Karbi Anglong atok ano penang an adim along ason Karbi alongle kacherai bor-i dopik. Halaso along jongsi pini la-an jongsi loose isi authority lapen loose isi a-system pulo tangte ladak pini arni pi apotsi council atum chingsaisedetlo. Akehai Tuliram Ronghang kipuver, akehai Dorsing Ronghang kipuver, akehai Amarsing Tisso kipuver, Karbi Anglong ke Karbi si kehai, Karbi si kachari ase ke pini ke Karbi Anglong si pini Karbi atum si amekkri meklang kibunang longle phelang kithi pen chenglok, Karbi atum si kiphung kisung kepho chechak nonglok pune lahelo ma Karbi kehai ke. Lasi akehai Tuliram Ronghang ta alam ningje chot kali, asai abang chepaklang noi. Lason thotsi pini dak vanglo, lasi pini abangke Team Karbi Anglong atum anta pini pherangke achatai pensi pachinilo, alangtum chuningrilo. Laso adim along abangke dak Rongpi sangho atum aphan abangke kali tin nelitum same thurpak pensi dak nangkapangthai, dak sai kaprek prek anujok nangke-e, ladak nang kaprek nangkim nangkerang abang labangke nangchengpo ladak. Athe alongle Karbi alongle vek, lasi ladak abangke badu Karbi ta chejokje dani lapen jongsi komane kachejok abangphu dokok pune halaso abangphu aphan ta pangthek nangji non apor. Karbi atum non lake khei hijan angbong kacheber lapen khei hijan angbong la komane lakh isi hini sika isi ajoine pen kachejor-et, halaso kachejor-et si pini abang nangvirang ranglo, pini lethot tame lasonlo. Pini PGR VGR alam ke non het non ta laso amiri abang mepmelang. PGR VGR alam ke non anta judun-elang. Halaso kejut un-e ason thotsi pini Karbi Anglong alongle adangpi along tame laso angdeng ma pusi dambompo. PGR VGR alam kelong ta non kachesong angdeng puthot dengtup, dengponphitpo lasi halaso along abang ta rat det abangke ning bibepin pen ephong ateng ephong amang jasemet abangke, kachesong karjap halaso amede abangke kapapemedet pen anuttin Karbi Anglong atok no Karbi atum chesik mek-et pen kedo aphansi pachinilo. Laso karchak dun do amen jongdak ji mane. Amen abangke a-Karbi atum ke dolo tame amen abangke jongdak abangke labang diri tame amen abang chini-oi. Ta komane, Ingti sangho tangho, lapen komane Teron sangho pu ladak do. Amen abang nelitum la chinine tame alanglitum aphansi longle neli longle along kopima angton aputhak abangke alanglitum si chinilo si alanglitum bale chingki rong pusi purong. Non abangke komane achar pen kevang aparok ladak nangdolo, Karbi alongle nangcherai bor-ilo, non abangke komane Karbi aphansi dak nelitum aphan nangpachebong aphan nangtointhu. Laso abangsi pini ingchin hijan apachedaipo bisar hejo. Bang aparok atum ke dak methang angbong si nangkelemlok. patta Karbi atum chini nang ta lakh isi hini pensi. So dalal kachekrong pensi pini, kethe kachekrong pensi pini.